list. No, what is it? It's out of context at least. See level doesn't look ready. Well, I could do it.
tuleb ruumi ilusemaks terast lihvida. Ja samas jätab meelda, et siin võiks midagi ilusemalt lausa peale saada. Ja muidu meil võib märgi tõrgi. Iga sügu. Pärata või sellega üldse ei tegelik siis oleks võt, mis märgid siis oleks tõrveli ningkonnal vastud. Leave.